Ad naf imezwura-nneɣ ḥṣan acu teswa lqima n lɛid. Llan igad i yettheggin lɛid aseggas kamel. Ad yaɣ axerfi, ad t-iṛebbi, ad k-yini nekkini ur ttseqqiṭeɣ ara lɛid. Xaṭer tesɛa le principe, tesɛa lmebda daxel taddart, lɛibad akk zlan, ad ččen akk yiwen imensi, ferḥen kamel, yerna makken ara yezlu, iẓra xas yuɣ-d lɛid aseggas yettɛettib, iẓra Ṛebbi subḥanu ihegga-yas laǧer, iẓra Ṛebbi subḥanu ad s-id-yexlef, iẓra Ṛebbi subḥanu ɛezza wa jella ad irfed aɣrum-is, axxam-is, ad yejɛel Ṛebbi lbaraka i dderya-s, ila ɣayri dalik. Daymi mi tenniḍ yiwen uqbayli, ad k-yini, awa, ur ttseqqiṭeɣ ara lɛid. Tafeḍ lɛibad kamel zellun. Walakin iseggasen-agi ineggura, llan kra lmutabbiṭin, yeɛni llan kra igad isfunnugen, isenneqqar, igad ismendigen isufa, ad iwali lumur nniḍen kamel qeɛden. Acu d-iqqimen? Ḥaca lɛid ilaq ad tt-ikkes bnadem. Ala, lɛid-agi d rremz min rumuz ddin. Ṛebbi yeqqar-d deg Lqur'an, d ccaɛira min caɛair ddin. Yeqqar-d: "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." Le fait ad d-tawiḍ nniya ad tezluḍ, tinna d ṭṭaɛa, tinna d linqiyad, tinna qqaren-as tettaɣeḍ awal i Ṛebbi subḥanu ɛezza wa jella. Win yettaɣen awal i Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi ɛezza wa jella ad d-ifteḥ fell-as. Ma d wigi i idaɛun, ad k-iqqar ur zellut ara, ɣlay cci, ad tesnegrem laḍaḥi, acuɣer ad teččarem akk iberdan d idammen, ila ɣiri dalik. Wigi, yeɛni, lɛebd ad sen-ihdu, ad sen-idɛu s lhidaya, axaṭer ma yella wamek, qqaren-ak awufan ad nettemɛanad ar wayen, ad nettemɛanad ar wayen lɛali, wa nesɛu littifaq n way gar-aneɣ ar wayen iḍurren. Tella lḥaǧa.